Je vais présenter ceux qui vont se marier bientôt. I introduce those who are going to get married soon. Alors, lui, il est prédicateur. Then he is a preacher. Il travaille à la cité Bethel. He works at cité Bethel. Du côté de Paris. In Paris. Et il va se marier ici à Kinshasa. Then he is getting married here in Kinshasa. Il est serviteur de Dieu. He is a servant of God. Il est un ange du Seigneur comme moi. He is an angel of God like me. Il est un ange du Seigneur comme moi. He is an angel of God like me. Et lui, il porte le même sang que moi. Then he is my brother. Il porte le même sang que moi. He is my brother. Et il est serviteur de Dieu comme j'ai dit. Then he serves God as I said. Il est formé par moi-même. I am the one training him. Et l'Éternel l'utilise déjà. Then the Lord is using him. L'Éternel va l'utiliser encore. And I know the Lord will use him more and more. Et je suis très heureux en même temps très ému. I am proud, I am happy de le présenter. To introduce him today. Ici à l'église. In church. Je vais appeler ici sur cette estrade. Calling on the altar. Le bien-aimé. Frère, brother, serviteur de Dieu, servant of God, prédicateur, preacher, Paulin Mbié. Paulin Mbié. Je sais que ce que tu es en train de dire dans ton cœur, Azamou laïko le capasteur. Je sais. Il épouse une sœur de l'église. He got married to a sister in church, a fellow. Elle est aussi de la cité Bethel Paris et d'ici aussi. She is from Paris and sometimes here in Congo. Elle va nous rejoindre ici. She is joining us. La sœur, c'est la sœur Clémence Moulumba. Sister Clémence Moulumba. Alors ce magnifique couple. This wonderful couple. Et ces garçons élancés. This tall, handsome boy. Et cette belle sœur. And this beautiful sister-in-law. Vont se marier ici, ils sont là pour ça. The wedding is here in church and they're here for that. Et toutes les délégations qui arrivent sont là pour ça aussi. And all people that you can see in church for now, they come for that. Ils vont se marier ce samedi même. Wedding is on Saturday, this Saturday, next Saturday. N'est-ce pas, c'est le samedi 26. There will be 26. Le samedi 26. 26. Ici, dans notre temple, in the temple, à partir de 16h30, from 4 p.m., 30 p.m. C'est un mariage qui va durer juste une heure du temps. This is going to be for an hour. Et nous allons laisser le temps à la jeunesse. And the youth shall continue. Donc à 16h30, nous on commence. That we start by 4:30. 17h30, on arrête. 5:30, we stop. Et on libère le couple et nous aussi on se libère. The couple moves away and then we go back too. Alors viens rejoindre ce couple. Please come to make them happy. Viens soutenir. Come and stay and support them. Et ramène
ta présence déjà. Be just by your presence, come in, please. Et prends aussi le temps de prier. Take your time to pray for them. Pour la journée de ce samedi. Pray for that day too. Tu vas dire à Dieu que ce soit une réussite. Tell God for the day to be a success. Que la main de Dieu accompagne. That the powerful hand of God be. Et que tout ce qui peut manquer. And for whatever they can lack. Que l'Éternel accorde. Let God give them. Dirige une main ici. Stretch your hand. Prends le temps de prier. Pray for them. Éternel, merci. Thank you, Lord. Pour ta main et ta grâce. For your powerful hand and favor. Tu es celui qui occasionne de rencontres. You do that people can encounter. Tu es celui qui fait tout par ta volonté. You do all by your will. Merci. Thank you. Pour cette grâce que tu fais à l'église de Paris et à l'église de Kinshasa. For this church in Paris and Kinshasa. Et merci pour cette grâce que tu fais aux deux familles. Thank you for favor and both families. Que cette période, and this time, ces quelques jours qui précèdent ce mariage religieux, for this moment before the D-Day, soit des jours de paix, be of peace, des jours où tu parles, be the day that you say a word, des jours où tu prépares les cœurs, the day that you set all hearts, et que ce samedi 26, then Saturday 26, soit un samedi de beaucoup de joie, be of joy, un samedi de prospérité, be of prosperity, un samedi où le ciel sera ouvert, be a day that heaven shall be opened, et ta bénédiction descende dans les deux familles, then your blessing will be dropped in both families, que le diable ne trouve pas une porte où entrer, the devil can find a face to get in, et que l'huile, ton huile ne manque pas sur leur tête, that your anointing will never will always be on there. Aide-nous à accompagner cette période. Be, help us to be with us. Aide-nous à manifester notre joie. Be with us when we joy. Et aide-nous à rendre joyeux ce couple. We want to make them happy, please. Que la gloire us. Revienne à toi pour toutes choses. Glory be yours for everything. En ton saint nom Jésus. In your holy name, Jesus Christ. Nous avons prié. We have prayed. Amen. Amen. Pendant qu'ils seront en train de regagner leur place, they get back, acclame encore très fort pour le Seigneur. Avec les songis, songis, on prépare les paniers, on prépare. Eh, bangonyo so basaka milai boy. Mwana mo shanga uti wapi? On se connaît. We know each other.